گپ رو نمیفهمی؟ چرا از خفای من میدوی؟ من از رنگ روی تو بیزارم. Бинамут. Садка ишки поки макинат. Никогда не думал я, что придет для нас пора, когда нужно расстаться и с тобою попрощаться. Думал, будешь всегда. خدا من کرد کرد با این وزی دوستاری من میخیل میکنی سله آتش عشقت را که در دلم سالهاست پرورش میکردم Ты моя, и с тобой будем жить, припевая не тужить. Прошли отныне все наши года, я до тебя больше не коснусь. ای خانم سلن دل مازی میکفا خدمت دارده میکشم آسیاب بنابت های